Чӑваш Енре «Сывлӑха пӗрле упрар» проект ӗҫлеме пуҫлӗ. Тухтӑра вӗренекен волонтерсем инфаркт, инсульт пулнӑ ватӑсене пулӑшма ҫӳрӗҫ. Проект тӗллевӗ тухтӑрсемпе танах чирлисем патне килне ҫитсе пулӑшу кӳресси. Волонтерсем юн пусӑмне тӗрӗслеҫҫӗ, эмел вӑхӑтра ӗҫнине тимлеҫҫӗ, кирлӗ пулсан терапевтпа ҫыхӑнса канашлама пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ проект еплерех ӗҫленине хулари тӗп больницӑра тӗрӗслесе пӑхнӑ. Пациентсем ҫумне медицина факультечӗн студенчӗсене ҫирӗплетнӗ. Волонтерсем киле пыраҫ питӗ лайӑх эрнере пӗр обязательно пыраҫҫӗ. И вӗрентеҫҫӗ вӗсем. Мӗнле давление виҫмелле тӗрӗс, мӗнле лекарство тӗрӗс ӗҫмелле. Тата это график составить туса больницӑра час-час врач патне мӗн тума лекетчӗ. Кайма или тепӗр чух телефонпа звонить тӑваттӑмччӗ. Ну, халь сахалтарах уже ҫӳреп больница. Мӗн кирлӗ вӗсем мана ӑнлантараҫҫӗ, калаҫҫӗ. Малтанах проекта хутшӑнас кӑмӑллисене волонтерсен ушкӑнне пуҫтараҫҫӗ, студентсене вӗрентеҫҫӗ, унта тухтӑрсем вӗсем мӗн пултарнине тӗрӗслеҫҫӗ. Ӳт температурине, юн пусӑмне, юнри сахӑр шайне виҫнисӗр пуҫне волонтерсене электрокардиограмма тума та шанаҫҫӗ. Унсӑрӑн пуҫне тата эпир пациентсемпе ахаль калаҫнӑ, вӗсене тунсӑх вӗт-ха вӗсем пӗччен пурӑннӑ пирки. Тата килте, килти кил хуҫалӑхпа пулӑшрӑмӑр. Вӗсем питӗ савӑнчӗҫ. Ҫак проект ман шутпа ҫавӑн пек ҫынсене тепре инфаркт, инсульт ан пултӑр тесе пулӑшать. Ҫавӑн пекех волонтерсем кашнин тӗлӗшпе ятарлӑ дневник ҫырса пырӗҫ. Унта чирлине мӗн канӑҫсӑрлантарнине, вӑл хӑйне кунсерен мӗнле туйнине ҫырӗҫ. Сывлӑха пӗрле упрар проект республикӑн Сывлӑх сыхлавӗн министерстви пулӑшнипе Раҫҫей ҫамрӑкӗсен гранчӗпе пурнӑҫланать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.